lachiwiri tikakavota tikaonetsetsa zinthu ziwiri mamonita. 1 6 koloko madzulo akakwana tiyambe kuwerenga. Olota bweresa chakudya chonunkhira mwa mtundu wanji mukawuze kuti chakudya chanochi pita nacho ni kusanjika ali njala ena kumeneko. Tiwerenge mavoti athu ndi kumaliza kusayinira. Akukuwidwa achakwela kukuwidwa pamangochi kukuwidwa achakwela tikwakuwawa akuduza apa tikwakuwawa akukuwidwa wapa akuduza wotamanga akukuwidwa president. Siku lachiwiri tikakavota tikaonetsetsa zinthu ziwiri mamonita. 1 6 koloko madzulo akakwana tiyambe kuwerenga. Olota bweresa chakudya chonunkhira mwa mtundu wanji mukawuze kuti chakudya chanochi pita nacho ni kusanjika ali njala ena kumeneko. Maswera banji amalawi Limpopo FM ndi ya 24 hours ofuna kugona azigona koma Limpopo FM ndi 24 hours. Limpopo FM imafuna izibwera ya pasi amalawi nkhani zogwirika, nkhani zimene zili pa za umboni, nkhani zimene olokupita pa koti zikakhale ndi umboni. Kufundeni zabwino zonse pamene muli mkatikati mwa sabata, koma ngakhale tili mkatikati mwa sabata tisayiwale kunena kuti lachiwiri kuli chisankho chimene akhristu komanso asilamu akuyeneka kukhala omasuka mu dziko lawo lomwe, posayang'anira kunena kuti kodi akulisogolera dzikolo ndi ndani. Choncho asilamu nonse chigawo chakumasoro kuno ndikufunireni zabwino zonse pamene mukukonzekera kukaponya voti yanu. Kodi mukamvotera ndani? Ili mumtima voti yanuyo. Akhristu nonse kodi mukamvotera ndani? Voti yanu ili mumtima.
ndamva amboni za Yehova akunena kuti ife sitimavota koma ulendo unowoka ngati mulunguyo akatilange chifukwa chonena kuti tapita kokavota takapanga za ziko chifukwa amboni to amapanga za kumwamba samapanga za ziko lapansi. Koma ulendo uno amboni akunena kuti ngati mulungu anayamba wamulanga munthu chifukwa chopanga za ziko lapansi, enafeso akatilanga koma notalangika kwa nthawi yayitali ndi utsogoleri umene unalipo. Ife enafe tikavota awatu ndamboni Limpopo ndi Comrade Tanya. musoweranji umboni kunena kuti president wa dziko lino Lazarus Chakwera zinthu sizikuyenda, waenda madera ochuluka mu dziko la Malawi, kupita kwina kuthamangisidwa, kugendedwa, kupita kwina kuwozedwa. Unfortunately, Malawi ndizomvesa chisoni chigawo cha kumadzulo kuno. Ndifuna ndikuze ndizonoti mdipiti wa president wa polisi, mdipiti wa president wa polisi komano palibe china chilichonse Malawi chimene mwauzidwa kunena kuti mdipiti wa president wa polisi. May his soul rest in peace. Ndiye mchikhalidwe chimene chichi ineyo ndine mtsogoleri, ndiyembekeze anthu akandivotera. Amalawi programu iyi ya kumadzulo iyi ndachita kuzikakamiza chifukwa cha ntchito zina, ndachita kuzikakamiza chifukwa chonena kuti ndikufuna inu ndi ine Amalawi tipasane mayankho, tipasane mafunso, tipasane mayankho kuti koma tikapita kuchichewa timati koma nzedidi kodi zimene zikuchitikazi nzedidi. I'm very disappointed and ndine okhumudwa kwambiri chigawo cha kumadzulo kuno. Amalawi mundichitira umboni kunena kuti kunachitika ngozi pa 10 Juni kuchikangawa, ndipo ndege imene ija itachita ngozi ya kuchikangawa panali povuta kuti kukapezeke asilikali kumalo kuja, panali povuta kuti kukapezeke apolisi kumalo kuja, panali povuta kuti kukapezeke any department imene tikuitchula kunena kuti ndi ya security kuti ikateteze vice president wa dziko. Can you imagine? Can you believe? Kunena kuti Chakwera chifukwa cha mavoti izitu ndikunena za umboni. Can you believe? Can you manage? Kunena kuti Chakwera chifukwa chofuna kuziteteza pa imfa imene inachitika kuchikangawa, what he did kusekaku ndikomva chisoni, sikuseka kumene tingaseke zinthu zikachitika koma kumva chisoni. Amalawi, I'm saying, can you believe
I want to come with the full information. Rimpopo with Comrade Tajwa. Amalawi ku department ya military kapena tinene kuti ku Malawi Defense Force komanso anthu amene tachoka kuma 1960 chakuti 1950 chakuti 1970 chakuti timaziwa maoni na kuti Malawi Army za Defense Forces anguzibweresa masiku amenewo. Amalawi simungakhulupirire koma mukuyenera kukhulupirira. Boma linalephera kutulusa asilikali ochuluka kupita kukateteza moyo wa Klaus Chilima. Ndi pamene ndaona kunena kuti president wa dziko lino amekomanda ma advisor ndi anthu ofoira akamapanga zinthu zawo moti aziganizira za zinthu zimene zinachitika the past kunena kuti kodi tikapanga ichi anthu azati chani. Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndifuna ndikuwuzeni unena kuti boma latulusa asilikali ochuluka amene ali ma civilian ku ameko. Tikakhala ku ameko gulu limene latulusidwali timalicha SF Special Force. A Special Force analephera kutuluka kukanteteza Chilima, moyo wa Chilima. Lero ndi pamene achakwera ndi a Valentino Phiri akuzigwirisa kunena kuti imfa ya Chilima inali yokonza. Analephera kutulusa Special Force kuti ipite pa ground ikateteze moyo wa Klaus Chilima. Koma Malawi, can you believe? Can you imagine? Kunena kuti achakwera atulusa gulu limene silimavala ma uniform ku ameko limachedwa Special Force SF in short. Latulusidwa pamodzi ndi asilikali aku Mozambiki, aku Rwanda komanso athu aku Malawi amene aikidwa pena paliponse mu dziko la Malawi. Analephera kutulusa gulu la SF kukateteza Chilima, kukayang'ana Chilima. Lero gulu limeneli alitulusa akuti kukateteza vote. Choncho gulu limeneli alitulusa ndicho linga chonena kuti pamene chisankho chimene chikubwera cha lachiwiri pa 16 September ngati akapezeke kuti akutsogola pa chisankhochi ndiochoka ku zipani zotsutsa, anthu amenewa akayambisa chipwirikiti madera mwanomo muona mfuti zikulira. Ndicho linga chonena kuti aja a United Nation komanso ndi amene abwera kuzayang'anira chisankho azalengeze kunena kuti chisankho chikuyenereka kuti chiyimikidwe. Ndicho linga chonoti chipani cha MCP chikakhalenso ndi chance chopeza minzi ina kandi nganoti pa chizungu pa chichewa minzi ndinganene kuti chani njira ina yonena kuti akathe kuzitetezera pa chisankhochi. Choncho Amalawi
pali gulu lochuluka limene latulusidwa lama civilians limene tikakhala ku ameko timati SF special force amene akubwera pa ground kuti akamteteze Chakwera. Analephera kukamteteza Klaus Chilima, koma lero abwera kukamteteza Chilima, kukamteteza Chakwera amene anamupha Chilima. Amalawi, why wasting your time? Why wasting your energy to vote for Lazarus Chakwera? Achakwera anthu akukukanani, ndipo dziko la Malawi lagwirizana kunena kuti sili kuafuna Achakwera. Amalawi nditha kukuuzani chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha kusamva kwa Chakwera. Anthu amati akafuna kupita pa ground kukapanga zionesero, iwo amachinga anthu aja. Anthu akafuna kuchita express ufulu wawo wa mayankhulidwe, chipani cha MCP chimaopseza ndi kumanga anthu. Anthu anati amangotenga zonse zija kuzika mkati mwa mtima mwawo, mkwiyo nali mkati mwa mwa mtima mwawo kuti tizaonesana kutsogoloko pamene maudindo anthuwa azathe. Muziko simuzakhala president, muziko simuzakhala nduna ya boma, muziko simuzakhala MP, muziko simuzakhala ndani, tizaonesana nthawi imeneyi. Choncho Amalawi ambiri ndi okwiya ndi chikhalidwe chimene anapanga Lazarus Chakwera. Sanafune kumva maganizo a anthu. Lero nchifukwa chake anthu akwiya. Lero nchifukwa chake kwira kulikonse kumene kukupita Lazarus Chakwera anthu akutenga miyala ndi kumamugenda. Zinthu zimene zisali zovomerezeka. President wa dziko akuyeneka kunyadiridwa, koma lero president amene tili naye palibe munthu amene akumunyadira. Pitani ku misonkhano anthu 12, anthu 13, anthu amene ali kunja kwa boma, misonkhano yawo ikuchita kuoneka. Amalawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti pamene matimu akusewera, timu ina ikuluza 5-0, 6-0, olomonga iserere kunena kuti tufuna tigolese chigoli koma chomenya ndi mkono, sizimatheka. Lifali amaona kuti apa pavuta. Nchifukwa chake ku koti mwachiona chigamulo chija. Chigamulo chija ndichovuta kwambiri. MCP ikhoza kukondwa, koma chigamulo chija ndichovuta kwambiri. Uthenga wanga madzulo ano upite kwa zipani zotsutsa kunena kuti chigamulo chimene chabwera chija Smartmatic machine ili ndi ma app awiri. App inayi ndionena kuti inoyo mukhoza kuvomereza kupita kukaona china chilichonse, akhoza kusamusa zinthu zija ndikuzipitisa ku app ina imene app imene yoyo inoyo simungathe kukalowa. Ndi app imene yoyo imene akufuna kugwiritsa ntchito a MCP pofuna kubera chisankho. Ife app imeneyo tairo ndi pamene titi tionesane, tuone kuti kodi wankulu ndani. Choncho Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndikutsimikizireni. Chigawo cha kumadzulo kuno ndafuna ndikutsimikizireni kunena kuti gulu lija la special force limene laikidwa pa ground kuti liteteze Chakwera limene lili akufuna azambise chipolowe, akazangomva kunena kuti mmodzi wa zipani zotsutsa akusogola afuna azasokoneze chisankho. Ndipo Amalawi ndimafunanso ndikudziwiseni kunena kuti aja timatcha a Valentino Phiri apasidwa ndrama yokwana 800 miliyoni kunena kuti apange chothekera china chilichonse kunena kuti chisankho chimene chichi Lazarus Chakwera awine. Ndi chifukwa chake atenga
malikuruti asilikali amene angolembedwa ntchito ndikuapitisa kuti akayang'anire chisankho pa malamulo aku Malawi Defense Force. Msilikali amene wangolembedwa kumene samaloledwa kupita kukayang'anira chisankho, koma achakwera akakamiza a Valentino Phiri kunena kuti anthu amenewa apite kukayang'anira chisankho, ndipo a Valentino Phiri alonjezedwa ndrama ija yokwana 1.4 biliyoni kuti chakwera akangowina iwo akupasidwa ndrama imeneyi. Amalawi nkhani yonse chimene chavuta ndi imfa ya Klaus Chilima. Imfa ya Klaus Chilima ndi imene anthu mkhwapa mwawo mukutukuta chifukwa sakudziwa kunena kuti kodi titani. Choncho aja special force akazasokoneza chisankho zizapangisa kuti MCP ibwerere ku drawing board ione kuti kodi tipange bwanji, chifukwa mafilimu onse amene MCP apanga obera chisankho Amalawi atulukira, ndipo azipani zotsutsa atulukiranso. Limpopo FM ndi Comrade Ntayiwa. Amalawi kunyumba kwa wankulu wa nthambi ija imaona za ma network ya TNM ndikomwe asogoleri azipani za MCP akukumanirana, komanso kumeneku kuli ma Nigeria kumene akukambirana ndikuuzana njira zakaberedwe ka mavoti. Choncho kumeneku ndi ku area 10 tikangodusa damu ku area 10 ku nyumba ya wankulu amene amayang'anira kampani ja imene timaicha TNM kulilongwe, ndipo akukambirana zonena kuti network aisokoneze kuchokera la mulungu limene likubwerali mudziko mwathu. Network ikhala isakugwira bwino, cholinga akufuna kuti anthu amene ali m'madera osiyanasiyana alephere kumauza Amalawi zimene zikuchitika m'madera osiyanasiyana. Choncho mkulu amene amayang'anira nthambi ija ya TNM mawa tikupasani dzina lake, ino aku area 10, ino aku area 12, area 11. Mkulu amene akamayenda galimoto yake muzidziwa kunena kuti munthu amene akufuna Amalawi kuti avutike uja nda ameneyi, ndipo wapasidwa ndrama zokwana 40 billion. Wapasidwa ndrama zokwana 40 biliyoni ndicho linga chonena kuti aonesese kunena kuti network isokonekere kuti MCP ipeze danga. Nkhani imene yavuta ndi ya Klaus Chilima. Nkhani zimene tikubwera nazo ku madzulo kuno ndi nkhani zazikulu, ndipo ma Land Cruiser awiri omwe apezeka ku chipatala chija timene chimachicha ABC kulilongwe. Kumeneku kuseri kwa malo ogona odwala pafupi ndi maternity, kumeneku kuli nyumba za ogwira ntchito ku chipatalako. Kunapezeka ma Land Cruiser awaiti amene ananyamula masutukesi a ndrama amakasiya ku nyumba imodzi ya nesi. Ndrama zochuluka zakabisidwa mu nyumba ya nesi ku chipatala chija chimene timachicha ABC. Ndrama zimenezi anthu amene amakasiyawo anatumizidwa ndi Richard Chimwendo Banda.
nkhani yomvetsa chisoni ndionena kuti kukasiya a president apereka ndrama m'madambwe agule wamkulu kuti zinyawu zizatuluke ndi kukasokoneza m'malo monse mmene muli moponyera chisankho komanso anthu kuopsezedwa ndi cholinga chonena kuti anthu asakavote mwamtendere. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti kukasiya anthu aopsezedwa kunena kuti aliyense amene akukavotera chipani chotsutsa aucheredwa nyumba. Amalawi kweri ya 46 ku nyumba ina imene tikufufuza kwasungidwa anthu achilendo amene achoka ku Mozambique. Zona asilikali mungamatuluke kufuna kukateteza Lazarus Chakwera amene anampha nzake. Mukakhala mukumamva bwanji mkati mwa mitima mwanu asilikali Amalawi ame inu apolisi mukumava bwanji mkati mwa mtima mwanu? Mukakhala mukhale pe muganizire kunena kuti Chilima uja akanakhala zonena kuti anali mmodzi mwa mchimwene wanu, anali mmodzi mwa mchimwene wanu, ankolo anu, ndikufa imfa imene ija nde anthu ena ndikumapondereza chilungamo kuti chiziwike. I'm very disappointed. Asilikali a dziko lathu la Malawi kukateteza chinthu chimene chili chooneka. Mawa ndikubwera ndi nkhani zikulu akalisha china chilichonse chimene chikuchitika kumene koko ndikubwera nacho mawa. Ahazwero aku MCP zimene inuyo mwazipanga ndikubwera nazo mawa. Ndikufuna Amalawi aziwe zona zokha ku waterboard kuli nkhani za zikulu ku waterboard ndibwere nazo mamawa. Amalawi konse kumene muli tiyeni timputule munthu uyu. Munali ndine Gabriel Tonyo Limpopo FM 24 hours. Amalawi aziwe zona zini zimene zikuchitika mdziko muli bwanja eneka kulichenza zonse zimene mwapanga kumpangira kajomba tikubwera nazo mawa pa Limpopo FM. Ndikateronso pa Limpopo FM munali ndine Gabriel Tonyo.